Vélo. Bam. Tu dors plus. Tu veux un deuxième patch? Moi j'aurais bien fait Sinoche. Moi aussi. Salut Tom, ça va? Il va faire que parler anglais après. Tu refais du plus d'alcool. Pas enlevé. It's possible. It's possible. Est-ce qu'on peut te mettre au deuxième patch? S'il te plaît, tu vas ronfler? On peut en mettre un? De combien? Voilà. Non, tu me colles. Tu peux combien? S'en fout. Sam, tu ronfles déjà là. Tu vas pas bien? Attends. Non, il paraît qu'il vomit pas. Ah bon, si vous voulez pas, ça va. Mais tu vas y arriver là. Mélanie dort les yeux ouverts. Je lui colle comment? Je lui colle comment? Je lui colle comment? Ben comme ça. À la suite? À la suite? Oui, si je vais pas. Au niveau d'ici, non, au niveau des narines là. Ça, un petit fond. C'est rond, mais c'est qui? C'est le bébé qui mange. Et bien, tu vois. Tu y arrives? Nickel. Allez. Bonne nuit, Tom. Et douche de haut. Tu parles plus de nous. S'il te plaît. Vas-y, laisse-le dormir. Il est calme là.